Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 February shata 6 ya maga ta praw 9 ya, tsap baw un shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Hukawng ginra kaw ndai laman Jahtu Sup mare na Pyithu Sit hpung ni drone hte bawm hkan jahkrat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re hpe chye lu ai. February shata 4 ya shana hkying 9 PM aten daram hta mung, Bum Sen Bum shagit makau kaw kalang, Awng Len mare makau grup yin kaw lahkawng lang drone bawm sa jahkrat bun ai lam nga ai rai nna, mung mare masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai rai tim, ginra masha ni grai hkrit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Jahtu Sup mare ginra Pyithu Sit hpung ni gaw gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, ya na zawn mung mare masha ni nga ai mare kahtawng hkan du hkra drone hte bawm hkan jahkrat gasat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re. Lai wa sai February 3 ya shana hkying 11 chyen aten daram hta mung, Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba kata na, Training Pa dingsa makau grup yin kaw, Myen hpyen gumshem dap jet fighter langai, bawm mali lang wa jahkrat bun ai lam nga sai hte, masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Namon mare kaw shara jahkrat nga nga taw ai Myen hpyen gumshem dap hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw, mare kata na hpaji jawng ni hpe sanpoi lawan htai kau nna, jawng lawan pat na matu, tsun shadut wa ai lam ni nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hte SNA Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Namon mare kata na hpaji jawng ni yawng hpe ndai bat laman laika lawan sharin sanpoi htai nna, jawng pat kau let, tinang nta de lawan wa na matu mung, jawng shara magam gun ni hpe matsun da ai lam ni nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Hpa majaw ya na zawn matsun wa ai re hpe tup hkrang n chye lu ai rai tim, Namon makau grup yin Sezin ginra mayan hta, ndai laman Myen hpyen gumshem dap hte KIA lapran gasat gala majan matut manoi byin nga ai re hpe mung na chye lu ai. Namon kaw ya aten shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw, Hkamaya 111 hpung ni rai nna, SNA Pyithu Sit hpung ni hte pawng hpawm nhtawm, mare makau grup yin hkan dingyang hpyen shamu shamawt hkawm nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a majaw January shata praw 1 ya shani kaw na February shata 4 ya shani du hkra rai yang, shata mi jan laman mung mare masha marai 125 asak si sum ai lam, AAPP ndau da ai kaw na mu chye lu ai. Asak si sum mat ai hta marai 89 gaw nbungli bawm a majaw asak si sum mat ai rai nna, nkau gaw gap sat hkrum, rim nna sat kau hkrum ai hte nkau gaw san jep ai hta asak si sum mat ai re hpe chye lu ai. 2021 ning February shata praw 1 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya ana zing madu kau ai kaw nna, dai ning 2025 February 3 ya shani du hkra rai yang, nbungli hte gap gasat ai 8000 lang jan rai sai re. Gap gasat ai ginra ni gaw Samung ginra hta 1700 lang, Sagaing ginra hta 1300, Kayin mung ginra hta 162 lang, Jinghpaw mung hte kaga ginra ni yawng pawng 8000 lang jan rai sai lam ISP Myanmar ndau da ai re. Myen mung kata shinggyim karum ningtum ra kadawn nga ai masha wan 20 jan rai nna, dai hta ma kaji wan 6 daram lawm ai re hpe UNICEF ndau da ai re. Myen mung ting na ma kaji htam sumpum masum kaw na sumpum langai daram gaw ningpawt ninghpang, htu nan htu ra ai ana makawp maga si n lu htu ai, laika hpaji sharin na ahkaw ahkang n lu mat ai hte, malu masha si mawan dum hprut nga ai lam UNICEF matut tsun da ai re. Shinggyim karum ningtum du lu na matu hkrun lam yak hkak ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap kaw lam amyu myu hku hkum pat nga ai majaw, mung shawa wan 20 jan gaw yak hkak hkrum nga ai re hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.